Incwadi yeNdumiso 138 isihloko sithi ubuhobe wokubulela. Verse 8. My Jesus. Udikhoyo uyalifezekisa icebo lakhe ngami. Kambe ke ndikhoyo izibele zakho zisisimakade ungabi sawushiya umsebenzi wezandla zakho. Ungabi samshiya umsebenzi wezandla zakho. Hallelujah. Singayani napha okanye masiqale kule ndawo. Hallelujah. But before ngicela utata mthi athandaze ngenxa yezwi in Jesus name. Baba wethu oyigcwele, Thixo wethu onamandla onke, Yise wenkosi yethu uYesu Kristu, siyabulela Thixo wethu ngelanga namhlanje owalihlelayo Thixo wethu ningekadalwa, Baba ningekasekwa nokusekwa ihlabathi. Baba wethu ogcwele, wena Baba waligcwalisa, Baba wanenza Thixo wethu nabaluleke ukuze Thixo philayo semiyalezo wanamhlanje. Baba siyathandaza ngegama lenkosi uKristu Yesu ukuthi ufihle umkhonzi wakho phansi kwesandla sakho, Baba ugcwalise ngomlilo nangamandla kamoya ogcwele, ubeke emilebeni umlomo wakhe Thixo wethu izwi lakho elibukhali ngaphezu kweqele ehlangothi emini. Baba liyibilikise izimilo zethu ezigwenxa, Baba lidle Thixo liqothule konke ububi, Baba onke amanyala nalo lonke isikiso, Baba kuvuke ukuthi ngubuko nentshisakalo, Baba yokwenza yokufuna ukuthanda kwakho ngegama lenkosi uKristu uNazaretha. Baba mnikeze ubulumko obusithilelo, Baba ukwazi Thixo wethu konke nxa umndeni uhambe naye ngamandla ngomlilo mayithi Thixo wethu imimoya Baba ekhutshiwe right now Thixo namandla, Baba ekhathi ikhutshwe nomyalezo wanamhlanje, Baba ishe ngamandla omlilo ngegama likaKristu waseNazaretha. Isithando yakho ebusuku eProfit isi-altar namandla altar okugcwele ngegama lenkosi uKristu uNazaretha. Siyabonga siyabulela kuyenzeka ngegama likaKristu Yesu waseNazaretha. Amen. Cela sikhoneleni kakhulu uThixo wethu izandla. Hallelujah. Sikhoneleni uTata izandla. Hallelujah. Jesus. Amen. Apho khona sifunde khona. Amen. Uthi uDavide, amen, xa esehlela phaa kulasele sokugqibela, ungawulibali umsebenzi wezandla zakho. Hallelujah. Then uzawuva umsebenzi wezandla zikaThixo ukuthi yintoni okanye ngobani. Yiya kwabaseEfese chapter 2 verse 10 siswami. Incwadi yabaseEfese chapter 2 verse 10. Isihloko sithi siphuma ekufeni sangena ebomini. Jesus. Verse 10. Yes. Singumsebenzi wezandla zikaThixo ke thina. Kaloku simanywe noYesu Kristu nje uThixo wasidalela ukuba sizinikele ekwenzeni imisebenzi emihle awasimisela yona kwangaphambili. Kundikhoyo siswami. Same verse. Singumsebenzi